Mtima walemedwako, Yesu alibe malo. Muli tchimo lokhako, Yesu alibe malo. Iye wangoyima tu, agogoda mtimamo. Hadandaulirawe, kodi alibe malo. Moni amayi ndi abambo konse kumene inu muli mu nthawi ya madzulo, chankomera Mulungu wamphamvu zonse madzulo ano kuti tikakhalenso mu msonkhano wake. Msonkhano wathu tikuyang'anizana ndi mgonero umene ulipo la sabata lomwe likubwerali, ndipo cholinga chake ndichonena kuti tiyeni tizikhuthuleni pamaso pa Mulungu kuti tikamafika pa mgonero wake ifeyo tikakhale woyenera pakudya mgonero umenewu. Pofika siku la lero ndiye kuti tamaliza masiku okwana 4 ndipo tasala ndi siku limodzi loti timalize msonkhano wathu. Musiku la lero tiyeni tuoneni za Yohane chapter 13, ndipo tikhala tikulumpha mavesi awiri angapo pa phunziro lathu la siku lathu la lero. Koma tisadapite mu phunziro li tiyeni tipemphere. Atate okonda ndi mpulumutsi Yesu Khristu, tikuza kwa inu mu nthawi ya madzulo kukupemphani kuti mukhale nafe, musise mzimu wanu woyera akatiphunzitse, akayankhule ndi mitima yathu mu dzina lodabwitsa loti Yesu Khristu tapemphera izi. Amen. Yohane chapter 13 tiyambira pa vesi ya 1 koma tidumpha mavesi ena ndiye tipitanso Yohane mweyi ngati nthawi ikhalepo. Koma pasanafike phwando la Pasika, Yesu podziwa kuti nthawi yake inaza yokuchoka kutuluka mdziko lino lapansi kunka kwa Atate, mene adakonda ake aiye yekha a mdziko lapansi adawakonda kufikira chimaliziro. Ndipo pokhala pa mgonero mdierekezi anaza kuyika mu mtima wake wa Yudasi mwana wa Iskarioti kuti ampereke iye. Yesu podziwa kuti Atate adampasa iye zonse m'manja mwake ndi kuti anachoka kwa Mulungu, adamuka kwa Mulungu, adanyamuka pa mgonero navula malaya ake, ndipo mmene adatenga chopukutira adadzimanga mchuno. Pomwepo adathira madzi msambiko nayamba kusambisa mapazi akuphunzira ake, ndiko apukuta mchopukutira chimene adadzimanga nacho. Nkhani ili apa ndi nkhani yosangalatsa kwambiri imene tikuona pa phwando lomaliza la Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikamayiwerenga mu nkhani ina ngati m'buku la Luka chapter chathu cha 18, tikumva Yesu akuwauza ophunzira, pitani m'mudzi mukapeza munthu atamangirira bulu wang'ono, bulu amene sadayambe wakweredwa, mukabwere naye buluyo kwa ine. Ndipo anthu akakufunsani kuti chifukwa chani mwatenga bulu ameneyi, mukawawuze zoti Ambuye akumufuna. Luka chapter 19 kuyambira pa verse ya 29 mpaka na 38. Nkhaniso imapezeka m'buku la Yohane chapter 12 kuyambira pa verse yake ndiyo ya 12. Ambuye Yesu Khristu asadafike pa phwando la Pasika adaona bulu wina amene adamangidwa koma adali asanakweredwe. Tikamawerenga mu zolembera dzina ndi adawawuza ophunzira kunena kuti kamtengeni bulu ameneyo. Ndiye buluyo anamasulidwa, ndipo mwina wake wa bulu adafunsa, chifukwa chani mwatenga bulu wanga? Ndiye Yesu adawawuza ophunzira kuti ngati akakufunseni kuti chifukwa chani mukutenga bulu, mukawawuze kuti Ambuye akumufuna bulu ameneyo. Mu nthawi tikamawerenga zambiri timapeza kunena kuti magalimoto asadapangidwe, anthu amakwera mabulu, anthu amakwera makavalo. Munjira ina bulu anali ngati galimoto, ndiye galimoto iyi idali ya nyowani imene Baibulo lafotokoza kuti anali asanakweredwe. Ndiye Yesu akunena kammasuleni bulu, mubwere naye kuno.
ngati wina angakufunseni amene akuyang'anira mukamuuze zonena kuti Ambuye akumufuna bulu ameneyo. Amayi ndi abambo, bulu anali ndi mwini wake amene iye adamugula, koma Yesu amalamulira china chilichonse. Anali nayo mphamvu yoti akathe kutenga bulu ngakhale amene ali wa munthu wina. Mawu okha a Yesu analokwanira mwini wa bulu ndi kumupereka m'manja mwa ophunzira ake a Yesu Khristu. Njani chomwe tikufuna tiphunzire madzulo ano nchonena kuti mumulole Yesu Khristu, ndi mulole Yesu Khristu alamulire pa chinthu chimene ife tili. Tikadakhala ambiri aife sitikadalola ngakhale Yesu kugwira chipangizo chathu. Mwina ena tikadamutengera Yesu ku polisi, koma mwiniyu atadziwa kuti ndi Ambuye amene akumufuna, adalola kupereka bulu kuti alugwire pa ntchito ya Mulungu. Tamveserani, bulu anali atamangidwa. Yesu asadapite kumwamba adali kufuna kumasula abulu onse amene adamangidwa pa zingwe zosiyanasiyana. Mwiniyu adamanga moziwa yekha kuti wina asathe kumasula, koma Yesu adali nayo mphamvu yomasula abulu onse amene adamangidwa. Madzulo ano amayi ndi abambo, ndikunena kuti mbuye wa ambuye, kalonga wa akalonga ali nayo mphamvu. Madzulo ano tikunena kuti mbuye wa ambuye, kalonga wa akalonga ali nayo mphamvu yomasula moyo wanu. Moyo wanu wamangidwa ndi zinthu za dziko lino lapansi, bwera nawo ni kwa Yesu, ali nayo mphamvu. Ndikaiwerenga nkhani Yesu m'buku la Luka akufotokoza kuti zitatha zimenezi adawuza ophunzira kuti musate munthu amene anyamule mwamuna amene anyamule nsuko, ndipo mukampeze munthu ameneyo. Mukakampeza mukamuuze zonena kuti mukamusatire na mukamupempha kuti nyumba yake tikufuna tidyeremo Pasika wa Ambuye. Ndiye ophunzira adansatadi munthu, adampezadi munthu amene adanyamula nsuko. Tamveserani, Yesu anali kutali ndi munthu amene adanyamula nsuko, koma adamuona chizindikiro chinachoti mukakampeza mwamuna atanyamula nsuko, mukamusate ku nyumba yake, ndi kumene tikadyereko Pasika wa Ambuye. Ndiye inali nyumba yapamwamba imene inali ndi upper room. Yesu adafika ndi ophunzira ake onse, nakhala pa mipando ophunzira, nakhala aliyense pa mpando. Ndiye Yesu adafika nakhalanso naye pa mpando. Nechoyamba pimene Baibulo likutiuza, akutiuza zoti Yesu adawakonda ophunzira ake kufikira chimaliziro. Ndipo poziwa kuti nthawi yopita kwa Atate yayandikira, chikondi chake sichidasinthe kwa ophunzira ake. Ndiye anabwera kwa ophunzira ake namawawuza kunena kuti nthawi yoti ndibwerere kumwamba yakwana. Mawu awa sadali woyamba Yesu kuwalankhula kwa ophunzira ake. Nthawi yayitali ophunzira akhala kuamva mawuwa, koma monga inu ndi ine takhala kunyalanyaza. Lero lino timamva mawu ambiri. Yesu akubweranso posachedwa. Yesu akubwera ali pa khomo, zizindikiro zakwaniritsidwa, koma ambiri timanyalanyaza. Ndi ophunzira wanso ankanyalanyaza, ankati Yesu akalankhula siku limenelo ndi kumazitenga ngati za serious, koma mmawa wake osazitenganso mwa serious. Ndiye Yesu atawayitana ku upper room, chipinda cha pamwamba, adawawuza kuti nthawi yakwana yoti nsono ndibwerere kwa Atate anga. Apa ndi pamene mitima yawo idayamba kuvutika kwambiri. Koma tamveserani, Yesu asanalankhule zimene zatalankhula mawu amenewa, adali atawuza kale kuti chikondi changa pa inu nchachikulu kwambiri. Mafunso mbuyomu kuti kodi Ambuye wathu Yesu Khristu, ena ophunzira adali ni mafunso ngati awa, kuti kodi iyeyu ndi Mesiya, iyeyu ndi mpulumutsi, nchifukwa chiyani akuyenerekanso kubwerera? Ali nayo mphamvu yokhala moyo mpaka na muyaya. Ali nayo mphamvu imene palibe munthu amene angathe kutenga moyo wake. Wina aliyense amene adalawapo moyo safuna kuti moyo uchoke. Koma tamveserani, Yesu akunena kuti ngakhale moyo ukukoma ndikuyenereka kubwereranso kwa Atate anga. Ndiye akuwasiya ophunzira amene tikufuna tiaone mu tsiku la lero. Akuwasiya ophunzira amene mwa iwo sadazikike mu chikhulupiriro. Ndiye Yesu akuyima namayang'ana ophunzira ake,
ndemene amasiya akwasiya ngati achina Petro amene Yesu adaziwiratu kuti amukana Petro, akwasiya achina ngati Judas Iskarioti amene Yesu akuziwiratu kuti uyu andipereka, akwasiya ndi ophunzira ngati achina Philip amene adakayika ngakhale atayenda ndi Yesu Khristu for 3.5 years. Yesu akwasiya amenewo. Ndiye funso limakhalapo kuti kodi padali chiyembekezo chanji kwa anthu oterewa, amayi ndi abambo. Yesu kupita kwake kwa kumwamba kunali kokhoza moyo ya ophunzira. Ndiye ati afika pa phwando lija awauza wonse ophunzira kuti ndikuyenereka kubwereranso kwa Atate. Ndiye chosangalatsa kwambiri mu nkhani nchonena kuti atafika pa phwando ayitanidwa wonse ku lumu ya pamwamba, wonse ophunzira adangokhala osatenga osaganiza zoti atenge madzi asambise munthu wina. Ndiye Yesu anafuna kuwaphunzitsa chinthu chimodzi chimene iye akapita akuyenereka akathe kuchichita, chimenenso ndi phunziro lathu la siku la lero. Ayitana ku lumu ya pamwamba ophunzira wonse akhalakhala. Tikamayiwerenga nkhani mu mabuku ena ngati m'buku la Mateyu komanso m'buku la Luka, nthawi iyi ndi yomwe ophunzira ankalimbana kuti pakati pawo wamkulu ndani pakati pathu, mpaka anabwera nayo nkhaniyi kwa Yesu Khristu kuti tikufuna tiziwe kuti wamkulu ndani pakati pathu. Ndiye Yesu ayitana ku phwando koma sadatengepo munthu osambisa mapazi. Ndiye akhalakhala pamene paja, ndiye akufuna aone kuti kodi ophunzira wa pa 3.5 years ndi maphunziro anji amene iwo atola. Ndiye amayita mveserani wonse adangokhalakhala opanda mmodzi ngakhale otenga beseni kuti ansambise wina ndi nzake. Chifukwa chani? Adaziwa ndikatenga beseni ine ndikhala wang'ono. Adaziwa ndikatenga beseni ine ndoti sindikhalanso wamkulu. Anthu adziwa, ophunzira enawa adziwa kuti ine ndine wang'ono. Zazaza lero m'mipingo mwathu anthu malo molalikira za Yesu Khristu tayamba kutanganidwa ndi zinthu za dziko lero lapansi.